Mi por a scucha lider di fraccion di Futuro ta lesa un carta cu nan a pone su dilanti pa e lesa, caminda cu su persona lo ta bisa cu mi persona ta mal informa comunidad y ya, ta bay den e tipo di politica ey cu tanto nan a bisa cu nan lo ta bay den djele. Den henter e disertacion como a tende señor Gulo ta lesa, so duidelijk tur comunidad por wak el a lesa un poco cu nan a skibi, mi no por a haya contesta ariba e pregunta ku gremionan tambe tin i ku nos tin komo parlamento, ku si e tin un konsepto di e Rijkswet. Si esaki ke inhoud di e Rijkswet ta. Un konsepto di un Rijkswet ku ya kaba ta kostando nos miyones, paso desde luna pasá a kumsa kore un interes di 6.9%. Mi ntende señor Gulo papia riba dje. Uniko kos mi a tende señor Gulo papia riba dje ayera den e kaso aki tabata komo si fuera ku e ta aktua komo un vosero di gobièrnu, defendiendo gobièrnu, bisando ku no, parlamento no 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 tin e kartanan, pero pero gobièrnu, minister ta bayendo dia dies di yüni, nan ta bayendo Hulanda bai papia ku kin si e gobièrnu a kai. Anto e ora ei bo ta puntra bo mes, kiko señor Gulo su ròl ta den parlamento? Kiko su ròl ta? E ta komprondé e ròl di miembro di parlamento? Of señor Gulo ke ta ainda ambiciona e posicion di minister y e no ta comprende ke no ta bira minister. Por ta ainda ta ambiciona e posicion di señor de Meza awor akinan, cu tin un buraco habri, por ta, ban wak con hopi, mirando tur loke Gerlin ta logra cu señor Mike Eman, no no lo straña mi cu señor Gulo bira minister y tuma e posicion di señor Mike de Meza den e gobierno aki. Pero e realidad di e trabou como parlamentario, loke señor Gulo ta bisando ta, Bo sa kiko? No, nos ta warda p'e ministernan bai Hulanda pa nan bai teken bij de kruisje loke ambtenarnan a diskutí, anto pa despues ora nan ta kla, den pensamentu di señor Gulu, ku tin sero eksperensia den politika, sero eksperensia den parlamento, e ta bisa no, nos ta warda nan bin ku e dokumento kla pa nos, manera ku señora Jennifer Reyes a bisa di lider di frakshon di avp. Ke koki ta un done deal, nos ni nadi diskutí mas riba dje, ban djis warda loke nan manda anto parlamento bai aprobá. Señor Gulo no ta komprondé polítika, señor Gulo no ta komprondé su ròl komo parlamentario.